Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah hi bantuk in a tlang thiang ah amah thangṭhat ding in a chuak khomi nu le pa, u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si ti hi Cathiang chungah kan rel lengmangmi a si. Khrihfabu nih kan saduhthahmi, kan i timhtuahmi, kan khuakhanmi Bawipa nih tlam a tlinter. Tuzan hrimhrim ah Bawipa nih min hmuh kutong in tlam a tlinter caah a min thangṭhat in mun chin ko seh. A hleice in hi Bible Conference, ZBC Bible Conference ca hin cawnpiaktu kha a biapi tukmi si. Program lawng kha ser in cawnpiaktu um lo ahcun hmual a ngei hnga lo. Cucaah zeizong vialte tlam a tlin khawhnak ding hi Bawipa khuakhan si, Bawipa hnatlaknak si, cawnpiaktu hrimhrim kha tlam a rak tlin cak in i law. A hleice in tuzan in zarhpi zing tiang tuzan cun ningan ni zartini chun he zan he zarhpi zing tiang thawngṭha bia in cawnpiaknak in kan sinah aa tel lai i a caan a kan pek dingah a rak i timtuahtu kan sawmnak a kan cohlangtu kan rianṭuanṭi hawi simi Reverend William Khen Cung Bik a cungah kan i lawm hringhran. Kan kut beng ta usih, zei kan kut beng ta usih. Hi bantukin na caan sunglawi pek in kan Khrihfabu nih kan i sawmnak ah Khrihfabu nih kan herh bak ti kan ruah i aho paoh nih mah hihi kan tuahpiak u tiah member chungin aw thong hi a tlawm ti lo. Mah vialte aw thong kha tuzan ah hin cun a tling bak. Bawipa ṭha tuk. Ka dirter hmasa lai lo mu. Cawnpiak caan a phak tikah, a rak dir tikah voi cikcek te nan hmuh te ko lai mu. Vui hnih vui thum dir lengmang kha ṭha lo i. Cucaah Reverend William hi Croatian Chin Baptist Church ah senior pastor ṭuan liomi si. Reverend Edna Sung Hnem he a ṭuanṭimi an si. Texas lei ah mu, Texas Dallas khua pawng te ah ṭuanmi si. Member 304 karlak a ngeimi an si. Vei Khrihfabu a ṭhang taktakmi, zohchun awk tlak Khrihfabu an si. Hi bantukin khi Texas tiangin kanmah cawnpiaknak ding i sawmnak caah Khrihfabu zong hrimhrim kha an rak kan thlah. Khrihfabu zong hrimhrim nih siaherhnak an ngei i an rak kan thlahpiak caah nangmah lawng si lo, na Khrihfabu cung zong ah kan i lawm, na rianṭuanṭi hawi simi cung zong kan i lawm. Christian Chin Baptist Church Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran ti kha hun chim nolh kan duh ko. Cun kan program tuzan Bible ca ka rel lai i kan dihlak in Bawipa sunparnak kan pek lai, Bawipa kut ah kan caan vialte peknak kan ngei hna lai i cu dih cun hla phung khat kan hun i sawm ṭhan rih hna lai. Cun mah dih cun chawkholhnak kan ngei lai. Chaw ca thla kan cam ta lai. Chawkholhnak kan ngei lai i chawkholh lio ah Pi Jennifer nih solo kan sak piak lai. Chaw caah kan Khrihfabu upa Pu No Ceu nih kan thla kan cam piak lai. Cu dih cun thawngṭha chimnak ah kan lut colh hna lai. Thawngṭha chung kan lut lai i a donghnak ah kan senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan dongter te lai ti kha hun chim ta ka duhmi a si. I zeikhom siseh law kan caan kan thawk cang lai i kan dihlak in Bawipa ṭihzah bu tein dir ta hna usih law Bible ca ka rel lai. Bible ca ka rel dih in Bawipa sinah kan dihlak in lawmnak bia kan chim hna lai. Bawipa sunparnak vui thum in kan pek lai i cun Pathian sinah lawmnak bia kan chim lai. Kan program chung vialte Bawipa kut ah kan pek lai i cawnpiaktu siseh, a ngaitu Khrihfabu chungtel vialte siseh, kan sining vialte, kan caan vialte Bawipa kut ah kan pek lai. Zarhpi zing tiang lunglawm tein caan kan hman khawh nakhnga tutan ah hi kan program nih hin pumpak cio kan caah hlawknak a chuahpi i hi Pathian biatak nih. pumpak cio kan nunnak hi a ei a den khawh nak hnga ding caah Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khuaawng na tong lai. Cucu vawlei kong na ruat lai ti khi si lo. Van kong zong cun na hmuh khawhmi na tongh khawhmi thilri pawl a ti lo. Pathian bia ka chim duhmi si. Pathian bia kha na ruat lai i na kaa chung hrimhrim na chuahter lai. Na kaa chung a chuakmi paohpaoh hi Pathian bia a si lai ti khi a chim duhmi si. Cucaah Pathian bia loin kan kal kho lo ti kha chim ka duh. Kan dihlak in Bawipa sunparnak vui thum kan pek lai i ka chim bantukin thlacamnak kan ngei hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan i lawm tuk hringhran ee. Tuzan caan ah Bawipa nangmah nih na kan umpi. Minung nih khua cuan khan ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si tiah Cathiang chungah kan hmuh i kan Pathian Bawipa minung lei khial in kan saduhthahnak le kan i timhtuahnak tam na tlinter ca kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran ee. Bawipa tuzan caan ah hin Thiang Thlarau kan in sawm. Thiang Thlarau kan in sawm ko. Maw kan Pathian Bawipa Thiang Thlarau kan in sawm. Hi ZBC Bible Conference ca dingah Bawipa nangmah nih tlang na kan tlak piak i cawnpiaktu ding na fapa William zong Bawipa kan Pathian kan sinah na rak thlah ca kan i lawm. A kan thlah piaktu a Khrihfabu cung zong kan i lawm i Bawipa caan sunglawi a kan pek i Bawipa timhtuahnak nganpi kan sinah Bawipa hi bantukin caan hman ṭi dingah Bawipa rak i timhtuahmi na fapa a cungah kan i lawm. Thiang Thlarau in thuam law Bawipa nih biatak in thuam hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa aa timhtuahmi vialte hi Khrihfabu pi kan damnak a si, kan ṭhawnnak a si, Bawipa kan miphunpi damnak a si khawh nakhnga kan ṭhawnnak a si Bawipa pumpak cio hrimhrim in kan kan i hlawkpi i Khrihfabu nih fakpi in Bawipa biatak in kan i hlawkpi i kan nun ah Bawipa kan Pathian hmunhma a lak i Bawipa kan Pathian cuticun mual a ngeih khawh nakhnga Thiang Thlarau kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw tuzan caan ah hin na kut kan sampiak law kan ralpa khuachia Satan rianṭuannak vialte chungin Bawipa teinak na kan pek i luatnak na kan pek i dawnkhannak le Bawipa hnanawnak vialte chungin luatnak kan pe law kan Pathian Bawipa lunglawm thanuam tein caan kan hman khawh nakhnga thaizing zong Bawipa minung tampi nih Bawipa na bia ruangah Bawipa na ke hram an chuah khawh nakhnga kan Pathian Bawipa chungtel vialte thinlung ah bia chim hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuzan kan program thawk in Bawipa nangman na kan umpi zarhpi zing tiang kan hman lai mi caan vialte nangmah kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak ca kan hmang la thlarau mei alter hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian aw. Amen. Sia cun ṭhut lo in ko seh hla vun pe ta usila ṭhut lo te khin vun pe lo lo ko seh. 183. Vancung khua a ummi kan Pathian nih hmailei in a kan dawtnak kha a chim. Cucaah upa bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh i lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut cungah rianrang in ka ti ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a hlo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hna sungmi cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Tuzaan caan hna zong hin na dawtnak vial in Bawipa lam na kan hruai i nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan duhnung Bawipa na kan salpiak caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na dawtnak hi a thuh a sang tuk hringhran i nifa kan ṭuan kan hawlnak ah Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in na kan umpi i tuzaan caan hna zongah Bawipa nangmah sinah Bawipa kan hmuhmi kutput thawhlawm te zong na sinah kan rak ratpi ṭhan. Bawipa nangmah nih kutput thawhlawm te zong Bawipa nangmah nih kan cohlang hram ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa culawng a si rih lo petu vialte hna zong Bawipa nangmah nih Bawipa thinlung thlarau taksa damnak Bawipa nangmah nih pe ko hna tiah kan nunnak kan chaw Bawipa nangmah kut cungah kan chanh ṭhan. Na fa Jesuh min lunglawm in thla ka cam biak Pathian. Amen. Caah Jesuh Khrih rim a hmui. A hram in zaangfah ten. Vawlei ah pangparim hmui tam hmanh seh ka caah Jesuh Khrih rim a hmui deuh. Kei nih thinlung pakhat te lawng ka ngei mi ka Bawipa Jesuh nang kan pek dih cang. Hi vawlei caah lungdang ka ngei lo. Ka Bawipa nang lawng hi kan dawt bik ko. Na ka dawt caah na nunnak ka pek. Kan dawt ve caah ka nunnak kan pek. Dawtu tampi lei ah kan rak ngei cio. Dawtnak lak ah cungnung Jesuh dawtnak. Miding le mifel ca thih ngam an um ko. Jesuh cu misual ca thihnak a in. Hi vawlei caah lungdang ka ngei lo. Ka Bawipa nang lawng hi kan dawt bik ko. Na ka dawt caah na nunnak ka pek. Kan dawt ve caah ka nunnak kan pek. A dawtnak vawlei sum in tah khawh lo. Lei holh le van holh zong nih a tlinh lo. Cawfa thi le meheh thi kha hmang lo in amah thi theng in kan sualnak a ṭawl. Hi vawlei caah lungdang ka ngei lo. Ka Bawipa nang lawng hi kan dawt bik ko. Na ka dawt caah na nunnak ka pe. Kan dawt ve caah ka nunnak kan pe. Zan khuamui pennak chungah vaimi kha van lei nih ceu pennak ah a kan hruai. Tukhal ṭha bangin dinhmun tiva pawng le ramhring lak ah hruai in cawmtu si. Hi vawlei caah lungdang ka ngei lo. Ka Bawipa nang lawng hi kan dawt bik ko. Na ka dawt caah na nunnak ka pe. Kan dawt ve caah ka nunnak kan pe. Hi vawlei caah lungdang ka ngei lo. Ka Bawipa nang lawng hi kan dawt bik ko. Na ka dawt caah na nunnak ka pe. Kan dawt ve caah ka nunnak kan pe. Kan dawt ve caah ka nunnak kan pe. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Kan dawt ve caah kan nunnak kan pek timi hla thiang kan theihmi a ṭha tuk kan i lawm. Tuzan bantuk caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih kan onhpiak i hi Laimi Khrihfabu kan i bochanmi kan nu kan pa tiawktlak Khrihfabu le kan miphun a kan hruaitu nan Khrihfabu pipi cung te ah caan hmannak caan ṭha Bawipa nih a ka pek ve caah Bawipa ka thangṭhat i Khrihfabu ṭuanhawi nan dihlak le member nan dihlak cu ka lawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim tak ka duhmi si. Ni thaizing ka thawh hlan ah khan Reverend James Tin Kung nih Australia an phone a rak ka chawnh. Zeidah mu cu thawh hlan ah cu dah ka chawnh hnga mu cu a herhmi si lai ka ti ka tlaih i Australia ram ah hin Bible conference kan tuah lai kan ti i zarh ngan caan dah kan pe kho hnga maw? Atu OC meeting kan ṭhui lio i Bible conference bak kha kan duh ti si. Ah, very sorry si. Ka lawm tuk nain Norway ah thlakhat chung ka kal cang lai i Khrihfabu kha hmai kha si ti lai lo. Lamleng lawng te pe khua ka sak lai cu tiah khan ka hei ti i ka hei chim duhmi cu vawlei cung hmun zakip ah hin Khrihfabu nih hin atu bantuk Bible conference lei hi kan hun panh cuahmah i crusade camping zong thazaang laknak thlarau lei nunnak a si bantukin thlarau lei ṭhannak le thlarau lei fehfuannak kha ding ca Bible conference zong kha vun panh cio kha si. Khrihfabu zong tukum hi a voi khatnak te si ti ka theih i keimah zong ka lawm ngai ngai. Central area nan Bible conference ah a hmasabik ciam zong nan rak ka sawm bel. Mah cu cun a voi thumnak si rua ka ti cu ahcun nan ka sawm ṭhan. Cun CBC zong nih Bible conference an ngei, ka tel kho. Kanmah Texas lei zong ah Southern area nih an ngei, ka tel kho ṭhiamṭhiam. Cun nanmah sin zong atu tan ah han ka tel. Cun October zong ah khin damte kan um sian ICBC ah ka tel ṭhan lai. Western area zong nih an tuah ṭhiamṭhiam. Cuan an ka sawm nain kei tu kha Khrihfa program um ca ka vun i tel kho lai lo i ka hei chim duhmi cu dawtnak ruangah a si. Keimah zong ka lawm tuk i a bik in siangbawi te nih Laimi Khrihfabu cu an rak kan ṭhithruai tikah siangbawi te chan in HBA lawng ah kan rak i fonh dih caah cu ahcun Thantlang Zophei khi dangdang um rih lo caah khan kan ni ṭhithruainak phunghram hrimhrim ah ummi cu kum khat ah voi khat Bible conference kan ngei lai. Mah cucu October ah a si lai ti bak kha kan phunghram hrimhrim ah hin siangbawi te chan an rak tuah i atu tiang khi HBA le TABC ahcun kan hlo rih rua lo ka ti. Kan phunghram hrimhrim ah kum khat a voi khat Bible conference kan tuah lai ti kha an rak i suaimi siangbawi te chan ten a si i ka kip hmun kip kan phaknak zong ah hin cute cu kan vun panh cuahmah tikah han keimah zong ka lawm tuk ti kha hmasa bik a vun chim ka duhmi a si. Kan i ziak tuk rih lo caah hin Bible conference hi cu kan i ziak phun tuk cu si lai lo nain zei khom pek hmanh sia kan i ziak zong ziak lo zongah rawl kan ei tikah a thlummi lawng kan herh lo, a khami zong kan herh ve, a phakmi zong kan herh ve bantukin kan herhmi te si lai ti ruahchannak ka tutan zong ah hin thlarau lei sersiamnak le thlennak timi spiritual formation and transformation ti kha tlangtang tutan ah hin ni hnih ni thum chung te hmunkhat te i ruah si tiah ka thim. Kan theih bik tawn laimi cu spiritual revival, thlarau lei ṭhanghphawhnak ti kha a tam bik laimi nih kan i ziakmi a si deuh. Atutan ah hin cun thlarau lei sersiamnak kan ti tikah hin sersiamnak rian hi a rau ngangai. Hika khin hmanthlak i vun zoh law nan fiang ko lai i mah khi khi um sertu nih um a ser tikah khin caan sau nawn te a rau ve. Vawlei a simi kha tlak hnah ciahtak ve khi a hau. Mah zong kha a hak i a hakmi kha i nemter tak hna kha a hau ve. Cu hnu ahcun amah duh tein Pathian nih khi a pungsan hman awk ṭha a fek a fuanmi a hman bantuk khi a si caah tutan zong cu te cu ni hnih thum chung te hin hmang hau selaw i ruah hau se ti ka duhnak a si. Thlarau lei sersiamnak nih hin kan nunnak, kan lungput, kan thawtnak, kan man, kan zeizong vialte khi va thleng te seh ti kan duh caah transformation ti zong kha, thlennak ti zong kha kan telnak a si. A nungmi paoh nih thlennak an ngei dih. Nan inn ah khin va kal u law nan inn hmai ah ram thingkung a nungmi paohpaoh khi aa thleng dih lai. Aa thleng lomi a si ahcun hi biakinn bantuk in an chiahmi pawl hi aa thleng lo men lai, zeicahtiah anih cu a deu a si caah a si. A tak a nungmi paohpaoh cu an i thleng dih, minung zong kan i thleng. Cucu a nungmi organic a simi a nungmi paohpaoh nih nunnak ngei paoh nih kan herhmi a si. Cu thlen cu ṭhan zong a si. Mirang nih zei an ti? To live is to change, to change is to grow. Nun kan tim cu thlen a si. Thlen nih hin ṭhannak a chuahter. Thlen hi ṭhan a si ti an ti i cucaah cun tuchun zong ah hin cu thlennak kong te cu fak deuh in ruat tawh si ti ka duhmi a si. A bik in nitlaklei ram Khrihfabu kan zoh tikah hin lenglei ti zohnak cun Kan ngan, kan ṭhangmi a lo. Asinain ṭhen a si lo kho men. Vawlei cungah thlarau lei in minthang ngaingai a simi Charles Spurgeon nih hin bia pakhat a rak chimmi cu ṭhan paohpa zeng ngan paohpaoh hi ṭhan a si lo, phin a si kho a ti. Ngan paohpaoh hi ṭhan a si lo, phin a si kho a ti. Nan thei maw phin cu? A phingmi cu dam bel lo mu. Si lo mei? Tha tein a zawtnak dothlat i tha te sibawi sinah zohter lo ahcun thihnak zong a chuahpimi si caah lenglei in ṭhan ngai ṭung i chunglei in tha um lomi a ngandam lomi si khawh kha a fawi temi si zah cuang cu tutan ah vun chim ka duhmi kha a si. Caan hi hika hin kuthla sung pa nih ca vun ka kuat tikah thawngṭha chim hi voi thum a si lai i cawnpiak hi ni hnih chung a si lai ti zarhpi ni thu khi cu a dang tit va chia ko silo kan conference program ah khan. Cucaah cun thlennak timi kong tutan ah hin Rom 12 pahnihnak chung hi kan sui cacang bantukin kan hman lai i hi ah hin a chim taktakmi Amarang Bible ning cun spiritual worship a ti i thlarau in Pathian biak, thlarau lei in Pathian biak, thlarau in Pathian biak tinak kong taktak kan chim i si caah khan mi te hi hmunkhat te ah kan zohṭi tuah hna lai ka timi a si. I a Bible cacang cu kan zah dihmi si ko i Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh a ti. Mah hin a taktak ahcun a Greek Bible zong a Mirang Bible zong Pathian ti aa tel lo. I kan Lai Bible nih khan a vun fianter tikah a hmanmi in thleng hna seh timi kha mah tein thlennak si loin a dang nih passive in rak thlennak si caah khan cu thlengtu cu Pathian a si tiong ti khawh si, thlarau a si tiong ti khawh si caah Pathian nih ti kha a telmi si. Cucu thlennak kong cu nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh ti kha pakhatnak bik a si caah tuzan ah hin lungthin thlen, lungput thlen timi kong hi tuzan ah kan chim lai. Cun a dih umnak in in thleng hna seh, nos, nan lungthin nan nunnak kha a dihlak in in thleng hna seh tiah ti tikah thangzan ah hin sining thlen timi kan chim ṭhan te lai. Cun a zan thumnak ah khin cu Thiang Thlarau nih kan nunnak a thlen tikah khoika le dah kan hruai timi duhnak thlen timi pathum khan kan ṭhen lai. Cu te cu a zan thum ning tein kan i ruah te lai i zarhpi ni chun tu kha cu Rom cakuat dal 12 nak tu kha tlangpi in kan zoh te lai ti kha vun chim ka duhmi a si. I Bible ca kan rel hlan ah maka kha Bible conference ah tlawmte a hmai ṭhi bantuk vun chim ka duhmi kha si i tuzan ah hin bia vun in hal hna ning law thaizing cun bia kan hal pah thluahmah lai, bia halnak cawn ṭinak kha si lai i tuzan ah bia vun in hal hna ning law Khrihfa na si ruang ah hin, Pathian thlarau nih aan thlen ruang ah hin, Pathian thlarau nih thlenmi, tuchan holh kan chim si ahcun a hrin ṭhanmi Pathian fa, Pathian ta kan si ruang ah hin na zeidah aa thleng tiah in hal hna ning law zeitin khin dik nan ka leh hnga? Pathian thlarau nih kan nunnak a thlen ruang ah hin hi kan mui, kan leng taksa mui hi aa dawh hlei lai tiah ka ruat lem lo. Keimah zong hi Pathian thlarau nih a ka thlen ve ko nain kaa dawh hlei lo. Kan Khrihfabu i kan rak sawm lio ah ku thlasung pa nih hin ku thlasung nu aa dawhnak kong a chim tikah hin a ka cia tuk i aw a si awk si ve ko tiah ka hei ti. Ka hei chim duhmi cu ku thlasung nu te na hei bantuk mi thlarau minung zong hi Pathian thlarau nih a kan thlen ruangah kan lenglei khi Korea Japan bantukin surgery tuah phun in aa thleng hlei ding kan si lo. Cun Pathian thlarau nih a kan thlen ruangah hin tinchia zong kan thiam hlei lai lo, kanan zong kan thiam hlei lai lo. Chunglei i kan fimnak, chunglei i a ti tia kan ti lai maw, kha kha zong kha a tat pinya zong kha aa thleng hlei lai lo. Zeidah aa thleng bak ding cu si kan ti si ahcun kan lungthin, kan lungput bak kha aa thleng lai. Kha kan lungthin, kan lungput kha dawhnak i aa thlengmi nunnak kha thlarau nih a thlenmi nunnak cu a si. Mah cucu kan herh ngaingaimi a si rua tiah ka ruah. Thla kan cam tikah, rawl kan ul tikah. Pathian thlarau nih kan nunnak a thlen tikah khin voi tampi kan lungput khi a khauhcho sual maw? Kan lungput hna khi midang zei rel lonak a chuak sual maw? Aa dawh lo deuhmi a si sual maw? Khrihfabu a damter lotu kan si sual maw ti zong khi ruah ve a hau. Bible conference a si caah cu bantuk phun cu tutan ah hin tam deuh kan i ruah lai ti ka duhmi a si caah tuzan ah hin thinlung put thlen timi hi pakhatnak ah Thiang Thlarau nih a thlenmi kong ah thinlung put thlennak kong hi kan chim lai. Bible ca rel ka duhmi cu pakhatnak ah Rom cakuat dal 12nak caang hnihnak ka te lawng hi si ko selaw kan tlangtar kan sui cacang kan ti lai cu kan i cherhchan dingmi Bible ca si caah a voi khatnak cu te cu rel ka duh. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh a ti. Ezekiel dal 30 le dal 6 caang 20 le caang ruknak ka rel ṭhan lai. Ezekiel 36 caang 20 le caang ruknak kan theih tawnmi si ko lai. Lungthin thar kaan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Lungthin kha a tharmi te nan chungah khan ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi thinlung kha kan pek hna lai. Minung kan nunnak ah hin ṭhan lakah a ṭha lo bikmi ṭhan cu lung ṭhan a si. Lung ngan a si. Balah ngan hna hi a ṭha. Zeidang ngan hi cu a ṭha ko nain lung ngan hi a ṭha lo taktakmi a si. Cucaah cu a hakmi hi lung hi a nemmi te a si ti si. Kan kehlei kuttum hen aa ngawn ti sibawi te nih. Kan kehlei kap te han um i amah ti a te si a ṭha bik an ti. A nem fawn lai ti si. Lung a dam lomi cu a hak i cu lung a hakmi a um chung paoh cu ka lawm tuk. Cu lung a hakmi nih kan nunnak uk chung paoh cu kan taksa zong a dam lo donghnak cun thihnak a chuahpitu a si an ti i cu bantuk a hakmi than a hmangmi ngan a hmangmi nan lung cu ka lak lai i a dammi thinlung pum a damtertu thinlung tisa bantuk a nemi thinlung kan pek hna lai tiah cathiang nih a kan timi cu a si. Lamkaltu dal nih caang khat in caang sih tiang ka rel ṭhan Bible conference bantukin Bible ca tam taktak ka rel lai ke cu thaizing zong khan kan rel lai nan huam chung bak si lai. Lamkaltu dal hnih caang khatnak in caang sihnak tiang ka rel hmasa hin lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna cio bantuk khan holh dang in an holh. Thlarau lei sersiamnak a si caah zumtu Khrihfabu aa thawknak a si tiah ruahmi Thiang Thlarau a tlunnak kong kha a si i Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna cio bantuk khan holh dang in an holh. Cun Jerusalem khua chungah vawleicung khuazakip in rami Judah mi an um lio te kha a si. Cu hna cu biaknak le aa zuam ngaingaimi pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tikah khan midang aa pum vemi hna nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. An lung a suk ngaingai hna. Ti. Kha tiang khan kan vun ban ko lai i a tanglei ah caang 40 le caang hnih khan ka vun rel ṭhan hmenh lai. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha an dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei ṭi hna. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Lamkaltu dal hnihnak chungah hin Khrihfabu zeitindah Thiang Thlarau rianṭuannak aa thawk tiin a thawk a thawk i cu ni ahcun Peter nih phung a vun chim asinain lamkaltu dal hnihnak atu a donghnak le a vun ṭialmi hi cu dal khat chung te ummi a si nain kum tampi aa hlatmi a si. Kha ni theng ah khan an inn va zuar colh awk a ṭha lo. An thil hrawm colh awk ṭha lo. Rawl i hrawm colh awk kha ṭha lo. Kha Thiang Thlarau nih an nunnak a thlen tikah, Thiang Thlarau nih an nunnak uk tikah, Thiang Thlarau nih an khah tikah, anmah duh in an nun ti lo tikah, Thlarau duh ning i an nun tikah khan zeitindah community impact timi an bu lakah khan rian a ṭuan. A zumtu vialte hna lakar ah dawtnak le zaangfahnak a siannak in an khat. Vawlei ah hram an bunh ti lo. Bawipa mithmai an zoh cang. An ngeihmi kha an zuar hna tikah kei ka inn man nang inn man ti loin a herh ning paoh in lamkaltu hna nih hmang un tinak poah an i phaw. Toidornak lungthin an khat. Cu tikah anmah community impact a ngei lawng si khui an si cang. Leng i ummi hna nih an zoh hna tikah khan Greek Roman vawlei ah hi bantuk um bel lo ee, kan hmu bel lo ee. Hi hna nun cu aa dawh tuk ee, hi hna nunning cu aa dawh tuk an ti i nifaten Bawipa nih an bu chung khan a luhter lengmang hna. An chim an relmi bia nakin an nunnak Thiang Thlarau nih a hruai i a nuntermi nih khan mi tampi kha tan leih dawh bantukin a dawh hna a ti. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti kha theihter a duh caah kum 30 kum 40 aa dang komi kha Thiang Thlarau le a rianṭuannak kha atu i a vun langhtermi kha rel ka duhmi si. Phungchim bantuk si lai lo mu. Mah caah cun cawnpiaknak si caah khan khate kha ka chim sin te khan ka vun chim lengmang mi kha a si. A donghnak ah rel ka duhmi cu phungthluk bia dal 20 le dal 3 caang 20 le caang 6 e nak ti lawng si lai. Phungthluk bia dal 20 le dal 3 caang 20 le caang 6 e ESV Mirang Bible in ka rel lai. Kan Lai Bible khan a vun i dan deuh caah a tawite si ko caah Mirang a si tiah khan ruah loin My son, give me your heart. My son, give me your heart. Kan dihlak kan theih ko. Ka fapa, na thinlung kha ka pe. My son, give me your heart. Na thinlung kha ka pe, tiah a ti. Cute tuzan ah hin Bible ca kan vun relmi nih khan kan dihlak zong fiannak kan pe ko seh ti kha hmasa bik ka vun chim ka duhmi a si. Missionary vawleicung i rianṭuannak kong an ṭialmi vialte lakah hin a ṭha bik pakhat a si ko rua ti ka ruahmi cu Ruth A. Tucker timi nu nih a ṭialmi Jerusalem khua in Iran Jaya tiang timi cauk a ṭialmi hi a si. Vawleicung minthang missionary siangbawi 99 an kong kha a hlat a hlat i 99 kong a ṭial. Mithiang Paul in a thawk lengmang i a donghnak bik Indonesia ram Iran Jaya timi miphun sinah Don Richardson le a nupi le a fate thlakua siangbawi rian an va ṭuannak tiang minung 99 kong a ṭial. Zei ruang dah 99 theng he ṭial hnga aw ti ka hei ruat keimah tein amah nih a cauk sinah a langhter hrimhrim lo mu. Ka hei ruahmi cu aw siangbawi hmasa bik cu Jesuh a si tiah chim loin langhter a duh caah a si lai tiah ka ruah. A si le si lo cu ka hngal lo. Jesuh cu Pathian nih vawlei ah siangbawi hmasa bik ah run thlahmi a si i Jesuh nih a vun zultu minung 99 minung 100 kong a ṭial ti ti usalaw kan palh lai lo. A ṭha ngaingai. Cu a ṭialmi vialte lakah cun ka rel lengmang tikah ka duh bikmi le thinlung zong a tawng bikmi a si ko rua ti ka ruahmi cu kan Kawlram i siangbawipa Adoniram Judson rianṭuannak le Africa ram South Africa mission rian a ṭuanmi pa David Livingstone an tuanbia ka rel ah hin ka lung a ka hmu bik cang. Casen tuanbia cu kan theihmi a tampi ko cah khan tuzan ah vun hler tak loin David Livingstone kong i a chimmi te hi ka duh tuk i a vun chim ka duh. David Livingstone cu medical doctor a si. Medical doctor cu nan theih bantukin sibawi thiamnak bak a hmu i Scotland ram ah Europe ram ah nuam taktak in a nung kho i family inn lo tha tein khua a sa khomi a si nain Jesuh dawtnak a theihmi a umpi khawh lo caah a chiat biknak ram ah Africa ram ah Central Africa thawngṭha chim ah a kal. Khuaruahhar a simi cu Pathian thawngṭha a chimmi cu thlarau in a khatmi zong a si i thluachuah hmuh awk ngandam awk nuam tein thawngṭha chim khawh a si nain Pathian khuakhan kan hngal kho lo. A nupi le nih an thih tak, a fale nih an thih tak. Pathian khuakhan in hngalh har tuk ka ti. Adoniram Judson te hna hi tluk Brown University i cathiam bik ti an rak timi pa America ram ah thim hna selaw cathiam bik i thim awk a tlakmi pa university professor zong a ṭuan kho i khuapi ah pastor zong i nuam taktak an rak auhmi pa nih Kawlram ah mino te an nupi he honeymoon bak Kawlram tinbaw Kawlram lei kalnak tinbaw a hmang i Pathian rian a ṭuanmi hna fahnak an tuar ning thihnak an tuar ning ruah kan khuaruahhar a si. David Livingstone zong cu bantuk cu a si ve. Khual a tlawnnak ah hin sahrang umnak chiandeih te hna umnak a si caah sahrang tiang nih hin an thleh an bauh i an ṭhit chom i amah le mah te hna aa ṭhih i cutin muichia ngai ngai in um. Thawngṭha va chim tik zongah hin mi nih an nihsawh ai a cu pa i thawngṭha chim cu tiah an ti tikah hin a thil ahcun a ngaihchia ngai tawn. Voikhat cu Scotland ram ah va tlung ṭhan i ule nau hna ka rian nan ka chang kho hnga lo maw? Ṭuan ka duh tuk rih ko nain ka duh ning ka ṭuan khawh ti ṭung lo. Ka mui le ka hmai tarpa an ka zoh tikah Jesuh thawngṭha ngaih in duh ti ṭung lo. Rak ka chang ve a ti hna. Aho hmanh kan in chan lai ti an ti ngam lo. Amah ṭhiamṭhiam cu a kal. Siangbawi thlahtu maw an rak der hnga zei ruang dah si cu kan hngal lo. Inn ṭha zong an sakpiak kho lo i deu bantuk te inn chia te an rak sakpiak cu ka te cun um i ṭhengṭhunh te kha aa ṭhunh i Jesuh Khrih thawngṭha cu Jesuh nih an dawt hna ee ti cu a chim tawn. A rianṭuan ning kha an theih caah New York Herald Magazine timi nih M. Stanley timi pa an hei thlah i va kal law David Livingstone kong hi ṭha tein journalist na si caah journal bantukin na ṭial na lak na lak lai i kan magazine ah kan chuah lai i vawleicung minung tampi nih an rel lai ti an ti M. Stanley an thlah. M. Stanley cu a kal lio ah Pathian a um lo ti i a ruatmi Pathian a zum lomi pa a si. A kal hnawhmi cu tangka hmuhnak ruah a si. David Livingstone an dawt ruang zong a si fawn lo, an magazine tangka tampi hmuhnak hnga ding caah a si. Asinain David Livingstone sin a va kal i amah nih tette a khanmi tlang hnih tlang thum te ka vun rel hmenh lai. Lai holh in ka leh chinmi si. Thlali le nili David Livingstone sinah a thlam chia te ah kan um. Nifate ka zulh. A nun le a lungput ka zoh ah a ka hip tuk. A chungah palhnak nek le ziar a sem in aa sem lo. Mi vialte nih an hmuh tikah hin Jesuh lungput a nunnak ah an hmuh. Cucaah voikhat te hmanh Khrihfa ah cang ko tiah a ka lem lo nain ka celh ti lo i Khrihfa ah ka lut a ti. David Livingstone nih a biakmi Pathian, David Livingstone nih a chim lengmang mi Jesuh thawngṭha a hmaan lo ahcun a hmaan ding vawleicung um ti lo ka ti i tan leh bantukin a ka dawh i David Livingstone biakmi ka bia ka tlun tikah cun kan magazine journal i cu David Livingstone kong chuahnak nakin ka tlung i kaa tim i David Livingstone nih a ṭuanmi rian ka ṭuan ve a ti i David Livingstone a thih hnu ah M. Stanley cu Africa ram i thawngṭha chimtu a si. Thongkhat zakua sorry thongkhat za riat sawm si kum thum mei thla ni khat ah David Livingstone cu zohkhenhtu ṭhi ṭha zong a ngeih lo caah amah te lawng a thlam chia te ahcun a thi. A thih lio ah hin vawlei cungah khuaruahhar bik pakhat cu thla a cam bu te khukbil thla a cam bu tein tluk lo tein a thi. A ruak an phuah ah hin thlacam bu tein a ruak an phuah. David Livingstone bantuk hin thi ve ding lo ti ka duh ngai. Thlacam bu te thih hna cu thluachuah thih bak a si cu mu si lo mei. Africa ram mi an rai David Livingstone ruak an ra zoh tikah kum 30 le kum thum Africa ram ah rian a ṭuan. Sibawi rian a ṭuan, a dam lomi hna a zohkhenh hna, Jesuh thawngṭha a chimh hna, zumtu tampi um cang. David Livingstone hi zeitindah upatnak kan pek lai ti hi an ruah tikah pek awk a ṭha ti lo, a thi cang. Cucaah cun zei khom pek hmanh siseh law David Livingstone a chungril chuah ko seh ti i a chungril an chuah i a lungte cu a kan dawt tuk caah Jesuh a dawt i Africa ram mi a kan dawt caah a thinlung cu khika khin um bel lo kanmah sin um caah kir ti hlah seh an ti i a lung an chuah i Africa ram i mundu timi thingkung hramte ah an phum. A ruak kha an car i an car hnu ah a chuahsemnak ram Scotland ram ah an kuat. Nihin ni tiang David Livingstone ruak than cu zoh awk a um ko. David Livingstone aa dawhnak cu lenglei ah a si lo, a thinlung chungah a si. Cucaah a thinlung chung cu sian lo awk in Africa ram tiang i an phumnak cu cu ruangah cun a si. Dawtmi le pa le nau hna tuzan ah hin cawnpiak zong si ko seh, sermon zong si pa ko seh, sawm kan duh hna. Jesuh nih na thinlung a dawhter khawh. Pathian nih na thinlung a sersiam khawh. Thlarau sersiamnak lakah mah cu dawk a biapi ti tuzan an chim ka duh. Kan kut dawh hi a si lai lo. Kan kut thler hi a si lai lo. Kan ka au hi a si lai lo. Kan thinlung put hi a si lai. Lai holh ah hin dah ngai lung he aa pehtlai mi biafang a tam bik ko lai ka ti. Ka vun chim hmenh lai. Lai ca zong cawng pah hmenh usih. Lung he aa pehtlai biafang ah hin zeidah nan theih te vun ti hna ning law nan khan sa chiat vun in chimh ter hna long lungre theih ning ti colh lai. Laimi kan lungre thei ngai ti si kaw. Lungre theih kan ngei, lungrawh kan ngei, lunglen kan ngei hoi. Lungsivangh hei ti te hna, lungder hei ti te hna. A ṭha lo lei ti ko si lo maw? Mah cucun neutral in ti ko si law, lungput hei ti te hna, lunghah hei ti te hna, lungngan hei ti te hna, lungpuam hei ti te hna, lunguah hei ti te hna, a tam ning khuaruahhar si. Lungpuam ma ṭha lo deuh, lunguah ma ṭha lo, lungngan ma lunghah dah ṭha lo deuh. Ṭha lo lawng te si ko ti. Lungkhawn um rih hoi. Lungthur um rih hoi. Lungzer um rih hoi. Lunghrinh um chinchin. Lungrunh te hna tam hringhran. Thluak he aa pehtlaimi khuaruahnak zong ah hin a thluak ṭhami pawl khi a lungvar e kan ti hna. A thluak ṭha deuh lomi pawl khi a lungping e kan ti hna. Lung he aa pehtlai hoi hi aw thluak sinatein thil a philh tukmi khi a thluak an philh ko cu asinain lung lo kan ti hoi cu. Lungmih kan ti hoi. Ṭhatnak lei ah kan vun chim ṭhan si ahcun lunglawmh te hna, lungṭhawn te hna, lungawn te hna, lungsuk te hna, lungsi te hna, lungdihriamh te hna, lunghnangam te hna, lunghmuih te hna, phunphun tampi ka chimmi leng khan um rih lai. Cucaah cun kan Lai biafang hrimhrim ah hin lung he aa pehtlai biafang hi kan nunnak a mawngtu a si ti awk khin um. Thinlung he aa pehtlaimi a ṭhat lo a si ahcun khami nu khami pa kha midang nih kan va zoh hna tikah khin a ṭih in kan ṭih hna. A hrial in kan hrial hna. A huat zong kan huat fawn hna. A lung he aa pehtlaimi a ṭhat ahcun amah zong aa lawm, midang ca zong lawmhnak a chuahpi, ṭhatnak a chuahpi fang lawng te an si. Cucaah Ezekiel lio ah Messiah kong a kamh hna tikah hin hmailei caanpi ahcun lungthin thar kan pek hna thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan chungin lung bantuk a hakmi thinlung, a ṭha lomi thinlung, a khawngkhalmi thinlung, aa uahmi thinlung, a lung a puammi thinlung, a ṭha lomi vialte kha ka chuah hna lai i tisa bantuk thinlung kha kan pek hna lai ti. Cucu zei thinlung dah si? Jesuh thinlung a kan pekmi kha si ko cu. Kanmah thinlung kha kan chuahpiak i Jesuh thinlung kha kan nunnak i a kan peknak kong kha a rak chimmi a si. Thiang Thlarau rianṭuannak hi a phunphun vawlei cungah an um. Ka chim cang bantukin Bible conference si caah Bible conference he aa pehtlai deuh mi te ah khan kan kal lai caah thaizing ah tampi kan vun zoh ṭhan te lai. Vawlei cungah Pentecostal Khrihfabu nih zeitindah thlarau an hmuh? Fundamental Khrihfabu nih zeitindah an hmuh? Fundamental le Pentecostal pawl zeitindah anmah le anmah nih doh ve? Liberal pawl nih tah thlarau le zeitindah an hmuh? Evangelical nih tah thlarau le zeitindah kan kalpi an kalpi? Kan zohṭi te hna lai. Aho hmenh hi a palh bik e an chia an khai ti awk um lo, kan dihlak tein thlarau lei ah kan ṭhawnnak a tha kan pekmi te khi kan dernak le kan ṭhawnnak a dang cio ti ko sih. Cucu thang zong hmun khat te ah kan zohṭi te hna lai. Tuzan ah hin thinlung kong kan i ceih caah lamkaltu dal hnihnak chung i Pathian Thiang Thlarau nih Judah mi hna phundang ka chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih zumtu mi tlawmpal te an lei a tongh hna tikah Thiang Thlarau in an khah tikah an holh an i theihnak kong kha tuzan ah hin tawi tein kan vun chim hmenh lai. Pathum in ka vun ṭhen lai. A pakhatnak a chim ka duhmi cu holh theih lo kan ti lengmang mi amru hi holh theih si ti tuzan han chim ka duh. Holh theih lo timi amru cu holh theih a si. Lamkaltu kan rel tikah ṭha tein kan relmi kha ngai hmenh u. A zumtu vialte hna sinah khan Thiang Thlarau kha pakhat cio an lei bantuk an lei ah khan Thiang Thlarau kha a vung tlak a vung tongh hna tikah khan holh dang in an holh a ti. Mah holh dang timi hman biafang kha Greek holh i glossa timi a hman i Mirang holh cun tongues timi a hman. Sihmanhsehlaw kha a holh dang an holh i an chimmi kha ti vun hman tikah cun Greek holh dialectok timi a hman i dialectok timi cu ra kan ti si ahcun atu i dialect kan timi kha ra. Mah khan cun zei ti cang kan chan language timi a hman cang. A hmasa deuh ah khan cun tongues a hman, a pahnihnak ah khan cun language a hman cang i mah cucu holh dang in an holh timi zong ah khan heteras timi a hman i mah cucu holh theih lo kong cu tampi khi kan zoh dingmi kha si lo caah hei kal tak ko selaw. Asinain lamkaltu nih a bik in a kan cawnpiakmi fiang te langmi a si kan ti si ahcun kha holh theih lo a si rua ti an ruahmi an hngalh khawh lomi holh dang kha an hngalh khawh i an theih khawh i thazaang an i lak khawh i Thiang Thlarau an cung a tlun tikah pakhat le pakhat an i theihthiammi kha Thiang Thlarau rianṭuannak i a muru lamkaltu chung a chimmi cu a si. Lamkaltu cauk an holh theih lo ti voi tampi a hman. Holh theih lo um lo ti tuzan ka chim nemmam lo hi. Bible ah um bak. Asinain Laimi nih kan timi holh theih lo phun cu a si lo kho men. Herh si le tlawmpal te kan chim ṭhan te lai Thiang Thlarau ṭuannak ah pehtlaih caah. Khrihfabu tuanbia zong ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak a tlun tikah holh theih lo a tlunnak hi voi tampi Khrihfabu tuanbia kan hmuh. A bikin kan hmuh khawhmi cu atu Pentecostal Khrihfabu timi an rak i thawknak 1900 kum khat kum January thla ni khat 1900 kum a dih bak si ko cu kum zabu fawinak ka chim si ahcun 19 a vun dih bak i kum zabu pakhat aa thawknak January ni khat ni bak a si khuaruahhar simi cu Bethel Bible College mu Kansas i ummi ah a rak tlungmi a si. An principal pa an Bible siangmi siaci pa cu Chial Parham a si. Cu Chial Parham nih cun a kut kha a sa ngakchia nu cungah a chuan i thla a cam bakin Thiang Thlarau a tlung. Amah Chial Parham cungah si loin a kut a vun chuan bak khan Thiang Thlarau kha fiang tein keimah zong nih amah zong nih hngalh awk bak khin cu nu cungah cun a tlung i a ti. Holh in chim khawh lomi lunglawmhnak, daihnak, khuaruahhar khi kan cungah a tlung i cu nu cu a vun holh ciammam i Mirang holh a holh mi si, Mirang holh pakhat hmanh a holh kho lo ti. Zei holh na si hnga kan ti kan thelo kan vun ngaih tikah cun Tuluk holh a rak si ti. Nihin ni tiang cu nih cun ṭial tuan a cung a tlungmi ti an vun ṭial tik ter tikah hin Mirang holh a ṭial ko lo, Tuluk ca lawng te a ṭial i atu tiang ah hin mah cu cu Thiang Thlarau tlun lio a ṭialmi ca cu zoh awk in an chiah rih ko. Cucun Thiang Thlarau rianṭuannak a chuak i Los Angeles in Kansas in America aa thawk atu Pentecostal Khrihfabu thawng in vawlei cung an kalnak hi si. Nihin ah hin vawlei cungah Pentecostal Khrihfabu zeitluk in dah an ṭhawn ti kha theng zong ah kan vun zoh te hmanh lai. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si hrimhrim ti cu a lang. Cu lawng si lamkaltu chungah Khrihfabu Gentile mi hna sinah thawngṭha phak tikah Judah mi hna Gentile mi hna lila nih holh thei lo an holhnak kong zong tampi um. Sihmanhsehlaw atu zan kan zoh dingmi a context te cu lamkaltu dal hnihnak chung te kha a si. Lamkaltu dal hnihnak chung an hmanmi hi cu Bible thiam tampi nih holh theih lo si lo holh dang a si an ti. A bik in zei holh dang an thim duhmi cu minung holh a si lomi holh si loin minung holh a simi holh a si ko i Judah mi hna nih cun Pathian holh ti an rak ruahmi Bible catialnak holh cu Hebrew holh lawng bak a si ti an rak ruahmi kha vawleicung hmun zakip in an rak ra cio i cu a rami hna an rak holhmi holh dialect pawl kha a fawinak a chim si ahcun anmah holh te bantuk an i theih khawh kha Gentile mi holh in Pathian bia zong an vun phuan khawh i Thiang Thlarau a rak tlunnak kong kha a chimmi a si i phundang ka chim si ahcun Gentile mi le Judah mi i theihthiamnak kong zong a chimtu Thiang Thlarau rianṭuannak a si an ti. Cucaah lamkaltu chung i Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak nih aa tinhmi cu holh i theih a si. Holh theih lo amru cu holh i theih a si. Tuzan ah Thiang Thlarau nih kan thinlung cio a kan tongh a si ahcun kan holh kan i thei ko lai. Zei holh? Ziah kan holh cu kan i theih ko cu nan ka ti ko lai cu. Asinain voi tampi Mirang holh kan theih lonak in a poi deuh tawnmi cu Zophei holh le Zophei holh kan i theih lo hi a si. Nabual pa nih Nabual nu holh ka theih lo caan a tampi. Mah cucu Thiang Thlarau nih a kan thlenpiak a hau ti kha tuzan chim ka duhmi cu a si. Thiang Thlarau kha na nunnak a hmunhma na pek i Thiang Thlarau nih na nunnak a uk i Thiang Thlarau nih na nunnak kha a hruai taktak i nangmah duhnak, nangmah lungput, nangmah ziaza, nangmah khuaruah tawn ning si ti loin Thiang Thlarau hruainak, Thiang Thlarau umpinak na nunnak a kal si ahcun holh cu kan i thei dih bak lai. Zeicahtiah kan i tinhmi Pathian duhnak, Pathian pennak caah khan kan i fun dih lai ti kha lamkaltu nih a chim duhmi a si. Lei va tongh theng le thinlung va tongh theng ah khan biapi mi si lo. Thiang Thlarau a rianṭuannak kha Moses sinah cun a ṭhengṭhun ah pek ko. Elijah sinah cun a puan ah pek ko. A ṭhengṭhun le a puan kha biapi mi si lo. A Thiang Thlarau Pathian rianṭuannak le cu Thiang Thlarau rianṭuannak nih minung nunnak chung thlennak a hei chuahpimi kha si ko. Cucaah tu caan ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau nih hin lenglei holh kan leinak hin kan chunglei kan thinlung hi a tongh deuh her ti a si. Voi tampi ka ruah lengmang tikah hin Thiang Thlarau nih hin zumtu hna kan nun hi a tawng taktak lo dara maw ti ka ruat. Thiang Thlarau rianṭuannak hi chunglei thinlung put he kan pehtlaihter lo dara maw ti ka ruat. Kan thinlung taktak a tongh i kan thinlung tak Thiang Thlarau nih a thlen i kan thinlung tak Thiang Thlarau rianṭuannak a khah si ahcun ziah kan i theih lai lo i vawleicung hmun zakip a rak rami holh dang cio holh hmenh nih cun pei Kapadosia rami hna khi Pamphia le lai rami hna aa thei lo holh dang kha an i theih dih cu. Ziah kan thinlung cu kan i theih lai lo. Thiang Thlarau rian ṭuan ahcun a kan theihter awk a si. Hmunkhat in rian kan ṭuan khawh awk si, kan kal ṭi awk a si ti hi a bik in Biakam Thar Thiang Thlarau rian ṭuannak nih a kan cawnpiakmi a si ti kha tuzan ah han biatak tein vun langhter ka duhmi a si. Cu Thiang Thlarau nih kan nun a tonghnak hnga ding caah cun kan ruah peng dingmi cu Bawi Jesuh Khrih lungput kha a si ko. Filipi dal hnih cang nganak ahcun nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Kan i ruah ṭhan lengmang a haumi cu Jesuh ta kan si kan ti tikah hin kan mui in Jesuh kan lo bal lai lo. Kan awcawi zong in Jesuh kan lo theng bal lai lo. Kan holhmi kan hmanmi holh zong hi Jesuh nih rak hmanmi holh Aram holh a si lem lai lo. Kan lawh khawhnak hnga ding ca cu kan lungput a si. Kan i ruah lengmang mi cu Bawi Jesuh Khrih lungput a si maw si lo? Jesuh nih kan chungah a chiahmi amah lungput, tisa bantuk a nemmi thin lungput, khi khi zoh hmanh ulaw tlak bantuk a simi lungput kan ngei maw? 377 nangmah duhnak bang ka siter ko, um sertu na si, kei tlak ka si. Ka uar tuk mah hla hi. Um sertu na si, kei tlak ka si. Bawipa nih khi um dawh te hman awk a ṭhami a ser khawhnak hnga ding ca hin nangmah le keimah hi nem dawk a hauh cu. Tlak bantuk ah dawkaw i tuah a hauh cu. Pathian bia nih dawk kan nunnak a nok cikcek i nem tein a kan tuah hauh cu. Lung bantuk a simi na ho nih dah khi khi a ser khawh lai? Um a ser khawh lai. Cucaah cu nih cun Pathian thlarau nih kan nunnak a tongh a herhnak kha hika in a kan chimhmi cu a si. Ezekiel chungah hin Lucifer kan ti lengmang mi hi a biafang ning cun King James Version lawng um nain Bible ca Lucifer kong biatak te chimtu cu Ezekiel chung a si. Kan i cherchanmi cu Ezekiel 28 nak kha a si. Ka vun rel hmet lai pakhat te lawnglawng. Naa dawhnak nih khan na lung aan puamter i upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak kha a ping in na hman. Naa dawhnak nih khan na lung aan puamter. Bawipa nih dawhnak aan pekmi, ṭhawnnak aan pekmi, thazaang aan pekmi khan na lung nemter loin na lung aan puamter i upatnak na hmuhmi mi nih upat hna seh timi karhternak hnga ding caah khan na fimnak kha a pingah na hman. Vawlei ah khan kaan hlonh i siangpahrang dang zohchun awkah khika ah khan kaan kaltak. Cu ruangah cun dawk kaan hlonh cu ti. Bawipa hlawtmi kan si ve lo nak hnga ding caah Bawi Jesuh Khrih lungput a nemmi thinlung put hi kan herhnak a si. Ka chim cang bantukin chikkhat caan khat te hi Khrihfabu zong ṭhawn ngai khawh a si. Lar ngai khawh zong a si. Minung pumpak pakhat zong hi mi nih uar ngaimi lar ngaimi si khawh zong hi a si ve ko. Asinain chikkhat ah kan lungput a ṭhat lo si ahcun atu a chimmi bantuk hin tang bik cem ah thlakmi si khawh a fawite. Bawipa nih a kan siang lo. Ka chim tawn, vawlei cung ah a min a thang bikmi music vialte lak a min thang bikmi cu Beatle music group an si. An chan lio an rak chimmi cu Beatle music group nih tape khuai an chuah i tu bantuk hin online rak um rih hlah kaw. Tape khuai cu ramdang ah an zuar i tangka an duh tuk, an cah lengmang hna. An hmuhmi tangka hi vawlei cung pi rak uktu England an vun nguainak in Beatle music group i an vun nguai tam deuh an rak ti cu. Cu tluk tiang cu an min rak thang. An hla a ṭha. Asinain atu kan chim bantuk an lungput a ṭha lo. An i toidor lo. Pathian an thangṭhat lo. Lungnem in an um lo, lungput ṭha in an um lo, an i uah. Eh, Jesuh an timi pa rak lar nan ti maw? Kanmah kan lar deuh an ti cu. Jesuh hmanh challenge ngam cu. Cu ti an lungput a hmaan lo tikah pakhat le pakhat lakar i an pehtlaihnak zong a ṭha ti lo. Minung pali an si. John Lennon, Paul McCartney, Ringo Starr, Harrington, minung pali an si cu, minung pali hawikom an si cu. Paul McCartney hla phuahtu a si. Hlasak zong a thiam. John Lennon zong cu bantuk ṭhiamṭhiam si. Ringo Starr hi guitarist guitar a thiam kho taktak mi si. Paul McCartney nih keimah nih ka hla a ṭhat ruangah kaw a ṭhat ruang kan music group a lar a ti. Ringo Starr nih si hlah e, a taktak an hlasak thiam nan thiam kan thiam cio, atu guitar ka tum i tum tuah na tum khawh ṭung lai lo, keimah ruangah a si ti. Harrington nih music uai ṭhingtu cu drummer pei kan si cu, keimah drum ka thiam ruangah an ti. An i cuh. Chikkhat te ah an music group kuai dih, an i chawn ti lo. Menes atu atu hna pa an coach pa amah le mah lungrawh in a thi. Ka that lai tiah khan lungrawh in a thi. Zeicahtiah khatluk a larmi an tlak ning a fah tuk te khan an celh lo. John Lennon cu New York an a ra i anmah uartu hna pa bak nih khan meithal in a kah i kan in uar, kan in uar hna i nan ca investment tampi kan pek i hitin nan kan hloh dih a ti, meithal in kah ko. Zei ruangah? Lungput ṭhat lo ruangah a si. Bawipa na kan pekmi a thinlung a nemmi te Bawipa Jesuh Khrih lungput hi kan lungput si zungzal ko seh. Khua kan ruah tikah, biachahnak kan tuah tikah, chungkhar nu le va lakar kan i pehtlaih ter hmanh ah khin Jesuh lungput a si maw si lo, a hakmi, a khawng a khalmi lung bantuk thinlung a si maw si lo ti hi kan ruah a hau ti hi tuchun ah hin vun chim ka duhmi a si. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak hi tuchun ah hin ṭhawnnak pi rumro kan ruahmi khi kei cu nemnak khin ruat pah ve cang si ti hi chim ka duh fawn. A ṭhawngmi rumro Thiang Thlarau kan ruahmi khi a nemmi lei khin ruat deuh ve cang su kan dam deuh hnga maw ti ka ruat. Mah cu challenge kan duh hna. Ṭhawn tuk zong hi kan hau ti rua lo ka ti. Kan ṭhawng pah ve ko cang. Porhlaw hlah usih law. Nem tu kan herh. Pathian hman khawhmi si tu kan herh. Hak tukmi hi cu har tuk. Cucu lei kap ahcun kan i ṭhial hi a herh cang ti kei cu ka ruah pengmi a si. Vawleicung Khrihfabu leadership lei ah hin atu ahcun a catial minung tam bik nih kan relmi a si rua ti ka ruahmi cu Simon Sinek a si. Simon Sinek i leadership a ṭialmi cauk cu an ṭha taktak. Cu a cauk ṭialmi pakhat lakah ka duh ngaimi pakhat cu leader eats first, sorry, leaders eat last timi a chim. Hruaitu nih cun hawi hnu bik ah an ei ti a chim cu. Ma cu to ka cauk min si ko cu va rel hmanh u duan kan ṭhet hna lai vein vein okay sop khopin ka ngei ko. Leader eats last. Hruaitu nih cun a hnu bik ah an ei a ti. Zeidah chim duhmi si? Hruaitu sinak ah hin keimah ka sang bik, keimah ang lian ngan bik ka si ti i keimah nih a khon tam bik ka hmu awk a si, lahkhah sang bik ka hmu awk a si, cucu ka si awk a si, kha si awk a si ti hi a si lo ee a ti. Hruaitu lungput taktak nih cun midang tu nih hin a ṭhami hmang hmasa hna seh, kal hmasa seh. Kei cu an ca hruaitu ka si caah hawi hnu bik ah hin a khon zi ka cungah um seh. Hawi duh lomi tu khi co te ko ning ti lungput ngai biapi tuk a ti. Cucaah cun nihin 21st century Khrihfabu na hruainak ahcun a ti pakhatnak ah perspective a ti. Perspective tim cu thil na hmuh ning pakhatnak. Pahnihnak ahcun empathy. Perspective and empathy. Thil na hmuh ning hma te thil na hmuh. Midang zaangfah zawn ruahnak kha hmasa bik ah na chiah lo ahcun hruaitu ṭha na si kho lo i a dammi Khrihfabu na hruai kho lai lo. Na khuahmuh ning, na lungput a hmaan hmasa a hau i pahnihnak ah midang zawn ruahnak, midang ca ṭhatnak kha na nunnak na chiah hau ti. Nikum thong hnih le kum 20 le kum thum May thla ni 12 ah khan degree Chicago ah hin nan thlacam piaknak thawng ka la ve. Kan sianginn nih degree kan lak ni ah convocation ni ah biachim an sawmmi cu Adam Hamilton timi pa a si. Adam Hamilton timi cu khuaruahhar American a si ti an ti ve mi a si. Kansas City ah khin mithi ruak an va thlah i cu mithi ruak an va thlahnak funeral home ah chikkhat te hawi he bia an i ruah i cu nak cun Khrihfabu an derh. Cu Khrihfabu funeral home minung tlawmte minung pali panga nih an derhmi Khrihfabu cu nin America ram i Methodist Khrihfabu vialte lak a ngan bik Khrihfabu a cang. Ma cu pa cu a si. A hung dir i bia chim le cangka a kan timi cu ka hawile hna atuan PhD cheukhat nan la master cheukhat nan la kan i cu undergraduate kan ngeih lo caah seminary nan si hi university pi west ke Northwestern University khi kan chiang vei cu si ko mipi nan si lo anni cu sipuai tampi an thiam rian tuan lai nan nih nan tuan nak ding company hi zeidah min an pek na thei maw tiah kan hal hmasa kan lu kan i lai. Nihin Khrihfabu cu mu hospice an ti a kan ti. Hospice nan thei ma thei lo dik. Mizaw a cei ngai ngai cangmi zarh hnih maw zarh thum maw thlakhat maw thla hnih maw khi khin cu a thi te ko lai tiah an chiahmi hna umnak khi hospice ti si. America hin a thih ding a nai bikmi a fawi bikmi hospital a um cangmi cu Khrihfabu a si. Kum khat ah thong si in thong hra lakar lengmang an thi. Ziah hospital ahcun rian ṭuan na duh. Tlawmpal pei thih ko lai cu. Na cawm kho ngai lai maw? Na PhD laknak kha ding can tangka dihmi hi a ṭan maw? Tiin bia kan hal. Asinain positive lungput in positive ruahnak in Khrihfabu a hruainak kong kan chimh hi khuaruahhar khil ṭha. A kan chimhmi tampi lak pakhat ka philh lomi cu Khrihfabu rianṭuan hi mu a ti. Pathian kong kan ti nain minung kong a si ti hi ruat deuh zungzal u a kan ti. Pathian rian kan ti nahin minung rian a si ti philh hlah u a kan ti. Voi tampi Pathian kan focus tuknak ah hin minung hawi kan philh tawn rua te ka ruah. Vawlei cungah Pathian a hmanmi Khrihfabu, vawlei cungah Pathian a hmanmi hruaitu ṭha hi minung zawn a ruattu dawh an si cu. Minung a dawtu empathy a ngeimi an si. Bawi Jesuh Khrih bantukin perspective a hmaanmi a ngeimi an si. Cucaah cun dawk lamkaltu chan ah kan vun zoh tikah cuti Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i Peter nih phung a vun chim i ni ni khat ah minung thong thum hna nih tipil in vin i cu Thiang Thlarau rian ṭuannak pei si cu si lo tiah hun rak kan ti khawh. A kan thihtak cang CCU i ka rian ṭuan hawi Siazamang nih voikhat HBC lungbiak in a thawngṭha kan chim ka philh kho lo. U le nau hna, Thiang Thlarau nih umpimi hna Peter te hna cu voi khat phung an chim i dawkaw minung thong thum an thlen hna cu. Kannih cu voi thong thum kan chim zong ah minung pakhat kan thleng hna lo a kan ti. Asinain khatiang khan full stop a si lo. Kha Thiang Thlarau nih cun minung nunnak a zeidah a ṭuan? An holh a theihter hna, lungnemnak a pek hna, toidornak a pek hna, dawtnak le zawnruahnak a pek hna. Cu nih cun dawkaw vawlei cung an Khrihfabu nemnak cun Khrihfabu cu aa thawk i cu nemnak Khrihfabu cu Greek Roman vawlei i a hakmi siangpahrang hna chan ah a um bel lomi pennak vancung pennak nih an nunnak a tonghmi hna a nemmi hna nih cun tan lei bantuk cun zumtu tampi zumlotu tampi cu a dawh lengmang hna zumtu a ser hna a donghnak ahcun hi hna nih hin van le vawlei khupthal an leh cang lai hi tiah lamkaltu le si cang ruk ahcun an ti cu. Hodah an si? Pathian rumro a zohmi an si lo dakaw minung hawi caah dawtnak le zaangfahnak a ngeimi kha an si. Tuzan ah Laimi nih Thiang Thlarau kan hmuh ning hi a ṭhawnnak pi rumro Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmuan cu bantuk bantuk kan si lai. Tlukternak kan ti khawh lai ti bantuk kha ka soinak si hrimhrim lo. Kha bantuk phun rumro kan ruahmi khan hin Bible conference bantukin thlengpa ve tuah usih. Nemnak a ngeimi Thiang Thlarau rianṭuannak midang cungah zawn ruahnak zaangfah a ngeimi Thiang Thlarau Laimi khat ve usih law a nuam tuk lai tiah ka ruat. Khrihfabu chung kan rianṭuannak a hmaan lai tiah ka ruat. Ramkhel kan rianṭuannak kan lungngetnak a chuahter lai tiah ka ruat. Keimah ruahnak lawng, keimah duhnak an duh lo si ahcun ti rumro i lung bantuk kan hah ahcun tin a si khawh lai. Cucu thinlung put le ahcun tuchun ah hin kal ding Bawi Khrih min in kan sawm hna. Lamkaltu Thiang Thlarau nih an nun a thlenmi hna cu an holh an i theih tikah cun rian an ṭuanṭi kho i pakhat le pakhat dawtnak an an khat i toidornak in an khat i mi vialte nan hmuh hna tikah a donghnak ahcun Jesuh minung Jesuh ta an ti hna i cucu an min zongah a cang lan. Cu hna nih cun an dawh an dawh lengmang hna i nang le kei zong hi anmah theipar kan si ve. Thiang Thlarau rianṭuannak hi Khrihfabu caah a herh bik cemmi a si. Cu Thiang Thlarau rianṭuannak vialte lak a herh bikmi cu tuzan kan chimmi a hrampi cu kan lungput hi a si. Kan lungput Thiang Thlarau thlen lo cun zeidang a thleng kho lai lo. A kan hman khawhnak kan ṭhawnnak zong thleng kho lo. A hrampi cu kan lungput a si. Lungput hi motor si seh law zeidah ka lawhter? A steering kan ti lam engine kan ti cu bantuk a biapi mi khi a si. Phaisa si seh law a man te an ṭialnak bantuk khi a si. A value a umnak cu Khrihfa kan sinak le Thiang Thlarau rianṭuannak a value taktak cu a si. Lungput ah a si, lungput hmaan, lungput ṭha, lungput nem, thinlung put ah a si. Rawl pakhat khi va si seh law a thawtnak cu lungput hi a si hnga. Nungak si seh law aa dawhnak khi si hnga. Zumtu kan nunnak zong a biapi tukmi a si caah a sunglawi tukmi kan caah Bawipa nih a kan pekmi Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin kan thinlung i thleng seh law cu lungput cun kan vawlei kan Khrihfabu kan pawng kan kam zong thleng usih ti hi atu zan zan khatnak ahcun chim ka duhmi a si i a donghnak te ah pakhat te ka vun pehtak duhmi cu nihin Africa ram ah khin miphun pahnih an um i cucu an miphun pahnih cu an min ah pakhat cu Bushuana an ti hna, pakhat cu Angelu an ti hna. Angelu timi hi a ṭhawn zong an ṭhawng, a tam zong an tam. An ram hin sui tampi a chuak i asinain Tlawmpal ah cu ram cu vawleicung ah a nuam lo bikmi ram, sifahnak zong tam bik an hmuhnak ram ah, cathiam zong an um lonak ram ah a chuah. Ram pakhat cu ka sim bantuk Botswana a si, an nih cu Khrihfa ram an si. Zakhat ah 97 hi Protestant Khrihfabu an si i an ram in sui tlawmpal te a chuak ve. Minung zong a let hra dengmang in Botswana cu Angelou nakin an tlawm deuh, ram pate an si. An ram in lungvar a chuak veve, an ram in sui a chuak veve i cu sui a chuakmi cun Angelou pawl nih cun civil war an ram ah a tho i pakhat le pakhat an i do i pakhat le pakhat an i ral i an i kap i daihnak tuahnak ding caah he tangka an hman i vawleicung ah a sifak bik ram pakhat ah an i chuah. Botswana cu an ram ah a chuakmi sui le lungvar tlawmpal te kha ziat an hman, education ca an hman, an ram sipuai ṭhatnak hnga ding ca an hman, an ram rianṭuannak an hman i cu ram hmete cu vawleicung ah a tuah khin nitlak le ram tuk dengmang i GDP a ṭhawng i mi nih an theihmi a nuammi ram, education zong a san ngaingai nak ram, minung nun caan zong khi lifespan a saunak bik ram ah an i chuah ti kha kan hmuh khawhmi a si. Bawipa nih lungvar bantuk a simi, sui bantuk a simi a kan pek ve mi, kan nunnak a sunglawi bik cemmi Thiang Thlarau rianṭuannak a kan pekmi, kan lungput nun cung i rian a ṭuannak hi pakhat le pakhat i dohnak, lungpuamnak, pakhat le pakhat san i cuhnak si loin nem te kan hman i sullam ngei te kan hman si ahcun a tlawmte mi hmanh hi a ṭhawng ngai in rian ṭuan kho. A ṭhawng ngaimi hmanh hi a hman ning kan thiam lo si ahcun mah le mah i thahnak, mah le mah i rawinak a donghnak ahcun kan miphun rawhnak zongah a chuak khomi si caah tuzan ah hin Bawipa Thlarau nih thlen a kan duh bikmi cu kan lungput hi a si. Tuzan kan lungput hi Bawipa nih kan thleng ve hram seh. Jesuh zumtu kan si caah Jesuh nih a ngeihmi kan lungput kha kan lungput si ve seh. Tisa bantuk a neimi thinlung kha Bawipa nih a kan pek cang. Lung bantuk a hakmi thinlung, kanmah pum caang thihnak a simi thinlung, midang ca zong ṭih a nungmi thinlung, Bawipa nih hman awk le ser awk aa harh bik cemmi lung bantuk a hakmi thinlung kha ngei ti loin tisa bantuk a neimi thinlung kha Bawipa nih a kan thlenpiakmi kha nifate kan nunnak ah Thiang Thlarau nih ṭhawnter chin lengmang in Bawipa ca kar hlang khomi Khrihfa pumpak cio kan si khawh nakhnga a zan khatnak ah Thiang Thlarau nih a thlenmi lungput ṭha, lungput dawh, Jesuh Khrih lungput tin thazaang lau si ti ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Thluachuah thangṭhatnak he kan chang dong te hna lai. Thiang Thlarau nih a thlami lungput Khrih nih lawmmi lungput a neimi ka si khawh nakhnga tuzan a tlangthar in kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah a tungzal tiang hmun cam ci hram ko seh. Amen.